No, Mefi, poproś. Poproś. Jak ślicznie. Jak ładnie, delikatnie. No, poproś. Poproś. A ty masz łeb wielki. Każ Ineczce podać łapkę. Inka, siad, a łapeczka. Ślicznie. No, siad. Pięknie prosi. No, siad. Poproś ładnie. Ojej. Kochanie, daj też Inie. Proszę, Ineczka. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Patrz, widziałeś to? No, już zaczęło, że on tak... Może też Milek też się nauczy tak ładnie prosić. Tak ci chleb smakuje. No, ej. Jaki on ma łeb wielki. Ja pierdzielę. Inusia.